ing lub ku mipakayap. Ing pamakinabang king isip. Jesus ku, sasalpantaya ku king atiu kang tune king Santisimo Sakramento. Kaluguran da ka king sablang nanu, at pagnasan da kang tanggapan kilub ning kaladua ku. Dapot anti na ning e ra ka atanggap king sakramento ngeni, ume na ka mu kambe ning grasya mu king pusu ku. Kakaulan da ka anti waring atiu na ka ken. Makiagum kung kabilugan keka. E mu sa ipaintulut ing kawani ku pa keka. Yana sa. Uling lelangan mu ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mibait ka para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa mu king kakakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning pamamintu mu kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alimbawa ning kabanalan mu inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring amanu mung pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning turu mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa king pamagbalik nang Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dinan mu kung pag-asa ketang baliktad me i Jesus. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring patutu mu king mapalad a mapanaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli nitang makatakut mung lasa para kaku king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangabatbat mu para kaku king asyas a batu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangakorona mung suksuk para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tinggap mu ing mate king krus, ba mu kung iligtas. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye meng maging indu ku i Maria. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling mirinan kung pag-asa king pangasubli mung mebie. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alang anggang lugud mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me kaku ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling tingka me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung pag-asa at lugud. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kakung pangabinyag. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling menatili ka king altar para kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing sarili mu king pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pibata mu ku deng dadalo ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning babie mung karatunan neng datang ku keka. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babie me ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling babalik mu ku keka neng malilili ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling patawaran mu kung pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dirinan mu kung takut at lungkut karing kasalanan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling saut mu king kamatayan king sakramento ning lanyan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling dininan mu kung ministro ring saserdotes. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling pamigwa me ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring matua ku at kamaganak. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling binye me ing pamibale-bale ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ring alimbawang mayap dang kaluguran ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalusugan ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pagkabie, babie mu kaku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling liligtas mu ku king danup. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning mapalsinta mung pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning kalam mung e karaniwan. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pangasawiling tinulut mu. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamanyubuk mu ban mipakayap ku. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning alang anggang kayapan mu at alaala. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uling sidya me ing metung a lugal kaku karing banua. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Uli ning pamilatan ding kekang santos. Pasalamatan da ka, Ginu ku. Manalangin tamu. Pasalamatan da ka, alang-alang king anggang depat mu na kaku. Lalu na ibabie kung kapasalamatan ku king diwang mung pakalulu balang penandit. Ing mabilug kung pangatau at ing anggang kanaku, bunga na ngan ning mapamakalulu mung lugud. Jesus ko, tanggapan mu iting pasalamat ku. Kaybat ning makabang panaun, karimla ku lub king kayapan mu. Dapot ibat ngeni aingan ku, king ing balang gawan ku, balang tibuk ning pusu ku, at ing balang pamisip ku, maging dapat yang pamipasalamat, king anggang depat mu na kaku, ya nasa. Siwala nang Jesus. E ka ministilan, anak ku, ing dakal a kabiasnan, ba mu kung ganapa pamatulan. Makagyu na ing pakapalisintan mu ku, igkas mu ping e panlelayan ngeni kaku ing buri mu, antimo waring manasbu ka king tune kakaluguran, king mapamalayo indu mu, o king malugud a kapatad mu. Tinggalang buri mung yaduan kakung makarakil king kaninumang para mung tau. Ipasyag me lagyu, pengari me man sa, kapatad o kakaluguran. Igkas mu kabud ing nasa mung pagkalub ku ngeni karela. Mawad ka, mawad kang dakal. E ka mikakunung mamawad. Pipitulan kong bina ring pusung malam, a pauna ra pa king gamparang sarili, ing king aliwa igkas mu pin kakung makanyaman. Alang ditmang kanwari at kitmuan kapagkumbaban. Igkil karing kalulung buri mung patulan, karing salunan a kakakit mung magkakasakit, karing meliling imbut mung mituntun king mayap a dalan, karing kakaluguran mung mikawale at pita mung mibalik lang makiagum keka. Pakisabi mu ngan kaku, kataya mu mang amanu, dapot amanu sang kakaluguran, amanung laus a lub at taimtim king pusu. Paganaka mu kaku itang kapangakuan kung mangkin king sablang panigapung manibat king pusu. E wari manibatan king pusu ing kayaduanan mung makarikil karetang tune palsintan ning pusu mu? At king kekang sarili, e mu imbutan ing kumit nanumang grasya. Isulat mu o itala mu nung migasal mu naman anti kanyan kanitang atilu pa king yatu. Dapot, menigapu lang kitmuan kapakumbaban, at ditak-ditak akabiusan dang leko iting marawak a kaniwan. E na ka man mikakunung mawad kaku king ikakayap ning katawan mu't kaisipan, antimo alimbawa, ing kayalan kapanandaman o sakit, ing katandanan, ing masampat a bunga ning kapagalan mu, ing mibage-bage kapanintunan o pamagaral, iting e gana-gana abie ku ngan keka, at pagnasan kung yaduan mu kaku, dapot sang e makasumbagal, nune bagkus makasulung king kekang kabanalan. At ngeni, nanu ing kaministilan mu? Nanu ing sukat kung daptan a makakayap keka? A, nung balu mu sana ing degulan ning lub kung magkalam keka. Tinwari ngening daralan mung nanumang pigampana. Magsulit mu sang kasalisayan kaku. Nanu ing gigyagis king lub mu? Nanu ing pagnasan mu? Ing sang sukat kung daptan king kakaluguran mung lalaki o babai, kakaluguran mu o pekapon? Nanu naman ing ika sa ing daptan mu karela? At king kaku, e ka wari manandaman kapagnasan king ikapurit ikaligaya ku? E mu naman imbutan ing dapat mayap karing para mung tau, karing kakaluguran mung tutung palsintan, a nung misan lubus da kung kelingwan? Ipasyag mu kaku ing buyut na't nais ning kapilubluban mu, itang matutu sa buri mung kamitan, at nung nanu ing aligan mung paralan, ba mung akarasan. Igkas mung patuyag kaku, nung e mibabalayun o mamungang mayap ing kapakayan mu, at saka ku naman sabian keka ing makapauli kanita. Ala ka waring pagdugalan o sukat kung iparikil keka. Aku pin, anak ku, ing Ginu rang pusu ring tau at bista man deti arapat da ing buri ra, darala ku la ring mitmung kayumuan numan karin ing buri kung sukat karela. Manandaman ka waring lugma o kaskuplub? Isalita mu, isalita mu kaladuang malsimi, ing pun at sepu ning kalumbayan mu. Ninung sinugat keka? Ninung minye sindak at palyasa king pusu mu? Ninu ing tinikus at milkara keka? Lumapit ka, dumurup ka king pusu ku, pablasang atin yang matampang panulung makakayap keting sablang sugat ning keka. Ipasyag mu ngan pin kaku, ban keta, nung mapus ka kaku, ipatawad mu ngan ing sabla. Kalingwan mu ing sabla, at ing maging tulid na niti, ya pin ing makawili-wiling bendisyun ku. Tin ka waring pitatakutan? Manandaman ya galang lumbe ing kaladua mu, ay e ka larung misisindakan. Manalig ka kaku, ati ku keka, ni ku keti siping mu, akakit ku ing sabla, daramdaman ku ing sabla, at king balang oras, e ra ka paimburisan. Panandaman mu wari retang taung sadyang malugud keka? Ngeni king alang sangkan a matulid, mangalingwan la mangadarayu keka. Manalangin ka, manalangin ka uli na niti, at e mu pikakunwan ing mibalik la lub keka, nung e la rin makabatabat king dapat mung kabanalan. At ala na ka mang bage pitutulan a buri mung pabalu kaku? Bakit e mu ku irame king tula mu, nung bibilang mu kung tune kakaluguran? Ipasyag mu itang ibat napun o ibat king taulitan pamiyaduangan sabi mekasaya o mekaligaya king pusu mu, nung misan atin kang makawiling dapat, mekad ikit mung mengapaid ing ingkil a salupsupan, ing marahil tinanggap kang masayang balita, metung a sulat a patuyag lugud at kapalayawan, mekatalaru kang nanumang bage masulit talingtingan, mikabyus ka king maragul a kaskupan. Pawa ku ngan dapat iti, menga peparikil keka ayo. Inyang king uli nita, e mu pabatas kaku ing kasalpantayanan, layun igkas king lubus a kapanaligan. Antimo ing metung a penganak kang ibpa na, salamat pu, ibpa ku, salamat pu. Ing ganap a kapasalamatan, mamunga kapilan man bayu-bayung kalam, pablasang ing darapat mayap, buyut nang piyablasan ya, o mingayabatbanan. Ala na ka mang nanumang apangaku kaku? Talastas mu ing akakit ke mangababasa ing kabubusalan ning pusu mu. Ding tau maligwa lang piraitnan, dapot ing Dios ali ya. Pakisabian mu ku ping e lilingaran, bitasa mu na king lub mu, ing e na ka paitibi king anti ketang pamikasala, ing isakwil mu ne itang bage mekapanganyaya keka. Ing e mu ne miuman basa ning librung mekagutgut king kaukulan mu. Ing e na ka naman makiaduangan sabi ketang taung mekaibie alinlangan king karatunan ning kaladua mu. Pakit ka galang masaya't misubli lub, layun makipanusig miuman ketang taung anggang ngeni, lalawen mu pang anting kaskal mu, uli ning likung depat na keka. Ngeni pin, anak ku, sublian mu ne itang sadya mung piabalanan, ulian mu no ring sakup mu, anak kaya. Balikan mu ne ing kekang pipagaralan, dapot e mu sana kakalingwan iting 15 minutung masampat tang pamisabi, ikatang adua keting magdili-diling santuario. King ganang kagiwan mu, mingat ka sang dapat katahimikan, suging kayasalan, matutus a karatunan, lubus a pamanusig king kaburian ning Dios, at dalise lugud king parang tau. Palsintan me sa, indu ku, ampat indu mu ne man, ing kasantu-santusan a Birhen, at subli ka sa keni bukas, king lalu pang malugud a pusu, at lakwas ganap a lub sumuyu kaku, at bitasan mu naman, king dasnan mu aldo-aldo king pusu ku, ing bayung lugud, bayung dapat a mayap, at bayung tula. Nanu mu pang aingan ku, Jesus. Karagul mu kalam kaku, dumatun ka't samba pusu ku. Ilapit me king salu mu. Keti miraraton ku lub, kabang mamale ing pusu ku. Daing ku kaya bulung ku, king pusu ning Dios a Ginu ku. Dapot kapaglarinan at pamanaplak. Ginung mengabus karing kaladua. Makakubkub yang dine ining lupa ku. Makasiklaud ku pu king kakatas-katasan mung arapan, at darangat ko ring mata ku, kanyang magdili-diling tabernakulu, a nung nu ku dara ing bihag ning sinta ku. Masaspak ya king sindak ining pusu ku, ngening akakit ku ing pamangalingwan mi keka, ike ing inatbus mu. Ngening tatangalan kung mesayang ing maladaya mu. Meyalang kabaldugan ing lasa't kamatayan mu, at meyalimura ing sinta mu. Dapot pauli ning alang anggang panusig mu, paintulut mu pu king ining aklis ku, yagum ku king keka ngening aldo iti. Ining lua ku, king luang minagus karing mapamakalulung mata mu king uli mi. King luang daya a bibu na ning dibinung pusu mu. Daralanginan da ka, o mayumung Jesus ko, uli ring e manalangin keka. At king sablang sikanan ning kaladua ku, pagnasan da kang samban ampon pudyan, king sablang kisap ning aldo iti, at karing sablang sagrarios keti king yatu, kambe ning maragul a lugud ning mapalsinta mung pusu. Mukyat sang miras keka, Ginu ku, ing makalunus a gulisak ning kapamayaran at kasisyan a bubugtuan ning sindak kening magbitkil kung pusu. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilug a yatu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kamua at pamagtaniman. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kailan pamangiling at kagalangan karing aldo, Domingo at piesta. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapanakawan ampon dapat e matulid. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kanuangan ampong eskandalo. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king Santa Iglesia. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e pamanupad king pamagkolasyon. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning dewakan ding miasawa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kabandayan ding pengari. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning e ra pamanupad ding anak king tungkul da. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamanyalangsang king Santo Papa. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kalapastanganan a mararapat karing obispos, saserdotes, relihioso at biyernes a makadaun king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kapalmuran a mararapat karing kekang larawan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning kailan galang karing pisamban. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning marok a pamangamit karing sakramentos. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uling dewakan ding kasulatan at amalmura king Dios. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ning pamagkilabut a kalalangan a daraptan da ring miyaliwang sektas a sasalangsang king relihiyon Katolika. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring banal a urung sulung a lub. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring pakakalulung mangingalu. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Uli ring sablang daralang kasakitan. Patawad ka pu, Ginu ku, patawad ka. Patawad ka, Ginu ku. At pakalulu kanitang lalung mangailangan king grasya mu. Ing aslag ding dibinung mata mu, e sana mikawang kaku kapilan man. Ita nikala me king pasbul ning tabernakulu, ining salawayan kung pusu. Daptan mu sa pu ing panamdaman na ing makaluku nang api ning malasinta, at king pamangilala na king kayalan nang pasalamat, ampon king kapanyalansangan a daraptan na. Malaso ya king sindak, tumangis ya king luang daya, at miyang magimate king sinta mu, ya nasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kabanal-banalang pusu nang Jesus. O kayumu-yumuan a Jesus, king mipnung kababan lub, ani ke pu makisiklod king malmung arapan. Ulitan mi ing pamagtagulaling ning kekeng pamilya king kekang kabanal-banalan a pusu. Magari ka sa kekami kapilan man. Keka lubus at mabilug ing kekeng kapanaligan. Manananasan nang ing kekang Espiritu, luban ne ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming amanu at ing kekaming dapat. Bendisyunan mu la ding sablang kararaptanan mi. Makiabe ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalub mu ing lakwas da kang apalsintan at asuyuan alang likat. King kapamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a Reyna ning Kapayapan, italakad mi ing kekang kayarian king kekeng bansa. Lungub ka't makiagum karing kekeng pamilya, at gawan mu lang bandi mu, king kapamilatan ning masusing pamipagari, king kabanal-banalan mung pusu. Ban keta king malagwang panaun, bukud mung metung a siwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananu na sang ing mapagtagumpe nang pusung Jesus, mipalsintan ya karing sablang karinan. Minuanan ya't mipaligayan kapilan man. Dangalan at ligaya king kabanal-banalan a pusu nang Jesus at Maria. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ipanwalu mu ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mu ku, mamaus la ring dakal a tau. Ibuklat me ing mal a pusu mu, karening ina at bus mu, mayumung pusu, pusu nang Jesus, mipnu king lugud karing anggang tau. Gawan mu sana ding pusu ra malugud keka, malugud keka. Marangal kung Ginu. Saguli nang pinandit ing tungkul ku king bie ku, ume na nakung baklasan king arap mu, keti king Santisimo Sakramento. Kau kung magluat manatiling makiaduangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lub mu. E la pasabi retang bage baluktut king bie ku, at balu ku, Jesus ko, pagnasan mung itulid alang-alang keka. Balu mu pu, Jesus ko, king kaluguran da ka. Dapot anti na ning bukud mung ing dapat yang patutu kaniti, pangaku kung ulit-ulitan ing dapat kapasintan keka. Keti mu ring arapan mu, ipangaku ku. Indinan kung maragul a ulaga ing pribilehiyung malyari kung galame ning kasalpantayanan Katolika. Ipangaku ku, Ginu. King daptan kung mayap ing pangadi ku. Ipangaku ku, Ginu. King pane kung mie king kapaniwalan at atyu ku arap mu. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku iti king maralas a pamanalangin. Ipangaku ku, Ginu. King munye kung mayap a alimbawa. Ipangaku ku, Ginu. King maningat ku king milalung pamanusisa. Ipangaku ku, Ginu. King ingatan ko ring mata ku. Ipangaku ku, Ginu. King malagwa kung yugse ring e mayap a kaisipan. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing kapibabatan. Ipangaku ku, Ginu. King sesen ku ing kayapan lub at kababan. Ipangaku ku, Ginu. King isane ku ing pamangawat ing sarili ku. Ipangaku ku, Ginu. King luguran ko ring maluka. Ipangaku ku, Ginu. King magsadya ku't pasalamat mayap king patawad mu king kompesyon. Ipangaku ku, Ginu. King pangasabikan ku ing banal a pamakinabang. Ipangaku ku, Ginu. King gawa kung kapasalamatan at mitmung sinta. Ipangaku ku, Ginu. King ing Santa Misa yang maging sentro ning bie ku. Ipangaku ku, Ginu. King manatili kung tapat mung talasamba. Ipangaku ku, Ginu. King dagdagan ku ing tetagan at tibe lub. Ipangaku ku, Ginu. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangaku ku, Ginu. King pamatulan da ka king kapaliwasan da. Ipangaku ku, Ginu. King maglaring ku king kasalanan da. Ipangaku ku, Ginu. King lingapan kung maging tapat king kakung estado. Ipangaku ku, Ginu. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sakramento. Ipangaku ku, Ginu. King mingat kung dakal king anyu ku arapan mu. Ipangaku ku, Ginu. King pakamalan ke ing mal a Indu mu i Maria. Ipangaku ku, Ginu. King bilugan ke ing kapanaligan ku keka. Ipangaku ku, Ginu. King ibili ku ing anggang pamanenaya ku king pangaras kung banuang pupuntalan ku. Ipangaku ku, Ginu. King daptan ku ing mie ku ban mate ku kambe mu. Ipangaku ku, Ginu. Lubus ko pung ibabie reti keka, Jesus. Maluka lang tutu, dapot balu ku lalawe ka king sinta ning babie, babo na ning lamak ning babie, inya matula kung bina. Yaku musmus ku at alang ulaga. Inya ban atupad ko reti, manalig ku king mal mung grasya. Sala bat king tuksu, askalan na ku ning kagaga ku, at ipalbug na ku king kaynan. Makatakut iti, nung e mu ing balu ku at ika siping ku. Sasalpantayanan ku nung magkapilit ku, e ku sukat tumakut king datang. Pablasang sapnuan mu ku, at iti ya ing pamagtagumpe ku. Dios ko, mabnu ka pu kaku, ya nasa. Tantum ergo sacramentum remur senui et antiquum documentum novo sedat ritui, restet fides supplimentum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque. et caelo praestituisti eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti, tribuiquesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangauli, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon banal. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O Sakramentong malamal, mipnu Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miyayo tamung mikulisak, king Dios ostia kapurian, lima nang dalan a banua, iting labuad Pilipinas, magkabie ya king doktrina nang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, ding banding pakamalan na, ding banding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanuanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ding sablang bansa, miyayo tamung mikulisak, king Dios ostia kapurian. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekongan. Yabak pung pasibayu, kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayanan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ring kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Benigno Dimabuyu, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Gloria Matic, Luz Angeles, Zenaida Pagcu, Prudencia Lagman, Marina David, Ramona Cortez, Lourdes Tolentino, Merly Luzung, Chopila Dizon, Net Dimalanta, Teresita Cruz Pineda, Rosalina Buchu, Rita Luge, Maria Macalino, Yolanda Nakpil, Rosana Torres, Teodora Yalung, Melania Nakpil, Lydia Salenga, Lourdes Escoto, Lolita Layu, Myra Pintor, Nancy David. Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, Jesus Lusung. Kambe ra pu ring karelang pamilya, birthday blessings para kang Mr. Williardo David. Antimurin ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Willie Nicdao, Dolly Canda, Neri Mendoza, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Aris and Melanie Benedicto keng karelang 21st wedding anniversary, Nilo and Liza Ziron, Nila Gopez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Noreen Mendoza, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kang Tita Lit Laksamana, Dolores Batas. Safe travel nang Albert Patdu, quick recovery nang Andre Louis Pineda, Christine Esperanzate, Dina Ocampo, complete healing nang Lydia Ocampo, Amilu Dionisio Bacani, para king kaladua nang Clarita, Alfredo, king karelang death anniversary, at Marisa king kayang first death anniversary, king kaladua nang Alma at Luz king karelang 40 days. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Reverend Father Marcelino Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Rodolfo, Gonzalo, Virginia, Juan, Librada, Antonio, Rodrigo, Ambrosia, Faustino, Danilo, Marino, Aurora, Mario, Nancy, Carlos, Aliza Joan, Faustino, Juliana, Monica, Natividad, Miguela, Joel, Pepito, Juanita, Javier. Kaladua nang Constancio, king kayang 9 days, Maricar, Marian, Bergonia, Marciano Junior. Kaladua nang Bienvenido, Julio Senior, Brigida, Arturo, Manuel Senior, Milagros, Rosalina, Arturo Senior, Maida at Isabelita. Talakad ta pu ngeni. Antipona. Ing Korderong pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan, at sikanan, dangal, ligaya, at kapurian. Aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu king kapagmasusyan niting banal a misa, king pamagdebosyun tamu king Sagradung Pusu nang Jesus. Yampang tala ring kekatang panalangin, kayaduanan at kapagnasan. Yabe tala pu ring pengari ku, king karelang anniversary ning kasal, reng meyangu bie Noli at Leonor. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sablang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan niting misteryu ning kekang pamangabus, isadya mu ke sana para king bie alang angga. Ing pamagmasusi mi king kamatayan at pangasubling mebie Kristo, antabayanan na ke sana angga king kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Inyang i Pablo atyu Corinto, misan a bengi menakit yang pamipatilip nung nu na sinabi ning Ginu keya, "E ka tatakut, bagkus isundu mu ing kekang pamagsalita, at e ka miminalub, uling kayabe mu ku. E na ka ananu balang ning ninuman, uling kerakalan karing tau king siudad a iti, kanaku la. Inya i Pablo menatili ya Corinto, kilub ning pabanua't kapitna, tuturu na karing tau ing amanu ning Dios. Kanitang i Galion mitulduan yang maging gobernador Romano ning Acaya, ding Judio misasametung la, dekap de i Pablo, at delum de king husgado. Ing taung iti, ngarang sinabi, amuyutan no ring tau ban samba king Dios, king paralan a makasalangsang king yuyutus ning batas. Inyang magmula nang neng makibat i Pablo, i Galion nganang migsalita karing Judio. Nung iti sanang pisasabian makatungkul ya king metung a kamalian o metung a krimen a merapat, matulid a tutu ing pakiramdaman da kayu, ikong Judio. Dapot anti na ning itang piamanuan tungkul ya karing amanu at karing lagyu na king sarili yung batas, ikayu mismu ing sukat lutas kaniti. E ku malyaring munye kayatulan tungkul kareting bage. Tinabi nong lumual king husgado. Pisaup-saup de i Sortenes ing pamuntuk ning sinagoga, at penumbuk de king arapan ning husgado. Dapot iti e na bitasang pingsingan Galion. I Pablo menatili yang kayabe ring kapatad karing Corinto. Kaybat likwan na la at miglayag yang papunta Siria. Kayabe no ri Priscila at Aquila. Dapot bayu ya tinulak ing sasaken da, menata ya karin Siria, Cencrea, at pepasatsat na ing buak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Dios yang ari ning mabilug a yatu. Ing Dios yang ari mabilug a yatu. Ikong sablang tau, makpak kayu king mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Dios a kakatas-katasan, sukat yang pitakutan king mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Ing Dios yang ari mabilug a yatu. Pepailalam no ring tau kekatamu, at pasakup no karing bansa kekatamu. Ya ing memili king labuad a kekatang tuknangan, a bandi nang Jacob, a bina nang kaluguran. Ing Dios yang ari mabilug a yatu. Papanik ya ing Dios king trono na, at busal ning masayang kulisak, at tiyup ning trompeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing ari. Ing Dios yang ari mabilug a yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu, mibangun ne't ibat king kutkutan. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Ing katutuan sasabian ku kekayu, tumangis kayu't lungkut, dapot ing yatu tumula ya. I Jesus ngana karing keyang alagad, Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kong liguran. Ala nang lugud a maigit pa kesa ketang idaun ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu nung tuparan yu ring utus ku. E ra na ko ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan ning panginuan na. Ing sablang dimdam ku, nya inaus da kong kakaluguran uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at tinuldu kekayu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanu mang aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti yang iyutus ku kekayu, mikakalugud kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Kalingwan ku na pu nung kinuwentu ku ne kekayu ini, itang metung a pari, andat magmisa ya, aldo-aldo, ne pu. Potang sabian na nang, "Ing mayap a balita ning Ginu," ngana. Kaybat lukluk no reng tau. Kaluguran kung kapatad, mikakalugud tamu. Amen. At saka ne mako. Kabukasan, yana naman, "Ing mayap a balita ning Ginu," ngana. Tinukluk la reng tau. "Kapatad, mikakalugud tamu," ngana. Tsaka ne pu mako. Katlu, yana naman. "Ing mayap a balita ning Ginu," ngana. Tinukluk la reng tau. "Kapatad, mikakalugud kayu," ngana. E mibat ing metung sisimba. "Among," ngana. "O," ngana ning paring matua. "Ala na kang aliwang balu sabian," ngana. Mekibat ya pu ing pari. "Bakit itung," ngana keng anak, "gewa mu na?" Linukluk yang pasibayu ining anak ne pu. Kaluguran kung kapatad, atin ke pung joke keng pari, nanu ya man kanu ke kaba-kaba ing omilya, muli at muli ya king lugud. Tutu pin naman, yang pekakaba-kaba me, yang sinabi mu ngan ding e gana-ganang balu mu, bandang tauli, ing kekang pinakatutumbukan, yapin mu itang lugud ka, at mikakalugud kayu antimo ing lugud na ning Ginu tang Jesucristo. O ini pu ing kekatang ebanghelyo ngeni. Pakamalan kung kapatad, ing metung a manaing malan, e nya kabud manaing malan, e wari, gagawa ya pung padrun nga tamu. At itang padrun a ita, gawa yang malan, agpang ketang padrun a ita. Atin yang tutukyan, atin yang pattern nga tamu. Ing manalakad bale o manalakad nanumang gusali, ing arkitekto, gawa ya pang plano. At itang e gana-ganang magawa ketang bale a ita o building a ita, agpang ya ketang planung a ita. Ing Kristiano, mayayaus yang lugud. Pero nanung klasing pamaglugud? Malagwa pu yan e. Luguran da ka, anggang bisa ku ne. Luguran da ka, anggang atin kung akakua keka, ne? Luguran da ka, anggang okay ku mu. Alang padrun. Nung nanu kang bisang lugud, lugud ka. Pero ing Ginu kasi, kening ebanghelyo, anyang sabian nang mikakalugud kayu, e ne man period. Mikakalugud kayu antimo, ngana, nung makananu ra kayung liguran. O ita ing padron, o ita ing plano, o ita ing pattern a kailangan tang tukyan. At makananu na katang liguran ning Apung Ginu, inatyat no ring gamat na king krus, at dinaun na ing bie na para kekatamu. Anya pin pu kening ebanghelyo ngana, ing tune lugud yapin itang makasadya mung idaun ing bie mu para king taung kaluguran mu, ngana. Anya pin, the love that Jesus is asking from us, ing aduan nang lugud ning Apung Ginu kekatamu, is a love that is an act of offering. Pamidaun ya, dadaun me ing sarili mu. It is not owning. Nanu ing owning? Kaku ka, bandyan da ka, ngana. Nung alimbawa, ining microphone a ini, kaku ya, nung e mamandar, nung e ya pu bisa, balabag ke, o kaya yugse ke, o kaya balik ke ketang pisaluan, "Ay, palitan yu ne ini," ngaku. E gagana. Agawa ku ing buri kung gawan. Kasi bandi ke e. Pero keng tau, agawa mu ita. Na potang e mu ne buri, yugse mya. Na potang e mu ne pakinabangnan, ibalik mya. O kaya potang ala neng kwenta keka, yetse puera mu nya. Ali, that is not the way Jesus loved us. Pati retang patapun, pati retang marinat, pati na retang panugse, pati na retang mabuluk, ne pu, liguran na ning Apung Ginu. O yan ing klasing lugud buri na ning Dios para kekatamu. Na itamu potang lulugud tamu, we do not look on the one whom we love. Nune ing lalawen tamu itang lugud tamu. Nanu pang agyu kung ibie? Nanu pang agyu kung ipagkalub? Nanu pa ing agyu kung gawan para kaya? Uling ing bie pamaglugud, bie yang pamidaun king sarili. Anya pin, ing lugud nang Kristo, wagas ya. Ing lugud nang Kristo, ala yang angga, uli na nitang ing bie na yang dinaun na bilang simbulu na ning maragul nang lugud ning Dios kekatamu. O ita ing klasing lugud a aduan na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. Nya pin, pakiapusan ke itang pari, mikakalugud kayu. Pero e mayari karin, antimo nung makananu na katang liguran Kristo. Amen. I Kristo, tune na katamu ping liguran, inya birian nang manatili yang kayabe tamu king Eukaristia. Manalangin ta keya ban pasulungan na ing kekatang kasalpantayanan at lugud. Ngata ngan pung manalangin, Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para king Santa Iglesia Katolika, abalik na sa ing malalam nang debosyon king tune presensya ning Dios, a balamu wari metamle ngening kasalukuyan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para karing mitagulaling king karelang bie king Santisimo Sakramento, e la sana miminalub king karelang debosyon, nune lalu ra pang palalaman at ikalat iti, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para karing sablang makinabang a e babie matangpang kapasalamatan, manakit la sanang mapilan a penandit pasalamat king Ginu, kaybat dang mengan king keyang kakamal-kamalan a katawan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para kekata ngan, ibie na sana kekatamu ning kekatang pamakinabang ing tetagan at sikanan lub mipasyag king pangaDios nang Kristo at king keyang laganap a upayang magligtas, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Jesus, alang angga ing lugud mu kekami, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka, gawan mu keng metung a kapasalamatan, babie pansin king pangayatsu mu potang tatanggapan da ka king pamakinabang. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka tinape, bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu sa reting ain at bustan mung ing espiritual ming sakripisyu gawa na keng alang anggang ain keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, lalung-lalu na i Noli at Leonor, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari, atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antipona. Ing taung mete king krus sinubli neng mebie, at pigtagumpen nong inangu ring kekatang bie, ibat king kamatayan. Aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na keng sumulung king lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu, yari ne ing first Saturday. Pota maliliko bukas, unta ko keti, nya pung May 1, first Saturday ne. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at mikakalugud tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.